verse 17. Kanjalo ukuba nimnqula ngokoyihlo lowo ugweba ngoko walowo umsebenzi. Yima yayithanda lencwadi. Yayithanda lencwadi. Ngoba indenza xa ndihamba apha endleleni ndifuna ukucuthana. Ndijonge uba ndinqula njani. Kanjalo ukuba nithi nimnqule ngokoyihlo lowo unakho ukugweba ulowo nalowo ngokomsebenzi wakhe. Unqulwa njani uKristu ngokobawo? Masibuye emva. Unqulwa njani ngokobawo? Apha bazalwane siyalumkiswa. Yeah. Kufuneka sijonge ukumnqula uKristu uba simnqula njani. Yingakho umzalwane wethu seke kowuta kumbhalo othi amaSirayeli nje wangqinela uba nako ukuzondelela ukunqula. Kodwa ingxaki yawo athi apha ekunquleni kwawo wathanda ukukhokhelisa obaba ubulumko phi ngaphambili. Yeah. Ngoku Petru ukuba ngaba kodwa ngokunjalo uba nithi nimnqule ngokoyihlo lowo unako ukugweba abaphilileyo nabafileyo lowo nalowo ngokomsebenzi wakhe. Kayifunde. Kananjalo ukuba nimnqula ngokoyihlo lowo ugweba ngokwalowo lowo umsebenzi engakhethe buso. Yebazalwane, uyabona la nkonzo kwakunqulwa ngokobawo. Yayinento namagazi ebhokhwe le. Kanjani? Yayinento namagazi ebhokhwe la nkonzo yayinqulwa ngokobawo. Xhelwa amahobe. Ya. Lena bazalwane sabingelela idini lalinye. Kristu. Kwagqitywa. Ayisadingeke enye into. Kunqula bani? Lowo unakho ukugweba ulowo nalowo ngokomsebenzi wakhe. Ithanda amazwi abhalwa kwincwadi yesihlanu kule ncwadi yesibini yaseKorinti. Uyabona xa uthatha ngomqolo weshumi athi uPawulo kuba thina aba. Kuba thina aba. Akazikhuphi naye lo mzalwane. Uthi kuba thina aba sonke simele kukuvela phambi kwesihlalo sokugweba sikaThixo ukuze ubani nobani ulowo nalowo azuziswe akwenzileyo yena ngomzimba wakhe nokuba kokuhle nokuba kokubi. Emzini. Athi ebhala kule ncwadi yakhe yaseKorinti yokuqala ngesithathu xa kula miqolo ezantsi kusuka kweshumi athi umsebenzi walowo nalowo umele kukucanda phi emlilweni. Uba uthe wacanda nawo ulahlekelwa ngumvuzo wakho. Yatutswa. Funda mkhulu. Funda engakhethe buso. Lihlaleni ixesha lokuphambukela kwenu apha nizoyikela. Amen. Khona umsondo oqhumayo. Yenzani ufundisi? Umsondo oqhumayo. Yebazalwane. Nihlaleni ke ixesha eli apha kule ndawo nihleli kuyo. Kodwa nizoyikela nisazi uba ukhumhlozayo ekumele ubani nobani makavele phambi kwesihlalo sokugweba sikaThixo. Abuzwe nangezi zinto bezithetha phambi koJoja. Abuzwe nangezi zinto abezithetha. Nihlaleni ixesha lenizoyikela. Kukho abantu madoda abarelaxileyo. Athi mna hayi mna ndindim mna.
akekho nogqitha apha kum akekho nogqitha apha kum ndithetha kuphele kume Hey, uSathane bazalwana ulumke gqithi futhi akekho umuntu onokulumka njengoSathane ngoba uSathane wazi nakwezasezulwini indawo igama leNkosi malibonge ujonga nje indoda ayijonga athi hayi le yayibamba ngoba umlumko bayo akujonga akubona uyatyeleneza akubambe ngalonto kanti sekekuzuzile uSathane hayi awusasebenzeli kwaThixo igama lenko yiyo lento bazana ufuneka sihlale sivuselelana mna ke doda ndithanda ukuthetha ndithanda ukumamela ndiyakhula apha ekumameleni igama leNkosi malibongwe awuyifunde ndiyigqize ndizohlala mkhonzi 18 nisazi nje ukuba anihlawulelwanga nikhululwe ngazinto zinokonakala ozisilivere nozigolide kuyo ihambo yenu engento yo eyinikelwayo ngoyihlo yo anihlawulelwanga ni hayi bazana hayi akuthethwa wonke wabantu mamela kakuhle kulaa ndawo Amakristu nina yazini ukuba anihlawulelwanga nakhulu nina uyabona akuthethwa njengalancwadi bifundwa yaseKorinte chapter 14 ngoverse 26 kuthi nina abazalwane xaso kuthethwa nabantu abakholwayo nina abakholwayo anihlawulelwanga ngezinto ezinokonakala hey madoda sahlawulelwa ngegazi ingapho umpawu umpostile athi bazalwane musana ukuphinda nithi ke ngoku sele nihlawulelwe ngegazi nithanda ukuzenza futhi nibe ngamakhoboka abanye abantu senihlawulelwe yo hlawulelwe ngegazi bazalwane xa beselingaka likaKristu mfundisi wenye indoda hayibo Zabule. igazi lonyana yo hayi bazalwane bathi amadoda amakhulu apha igazi loThixo uqobo hayibo ameni haleluya yithi bazalwane nihlawulelwe ngegazi likaThixo uqobo second hand anihlawulelwanga ngozigolide nozisilivere into ezinokonakala chabalala yingakho sithetha simi kule ndawo sikhululekile madoda yeah siqonda uba sinanto esizirhuqayo njengomntu esuka kwaLabhani kuthiwa hayi uyaya wena kodwa ziyaphila ke ngoku izinto ezizasemzini izinto zasemzini kwaLabhani uhambe wena shiya izinto zasemzini uhambe wena hamba egama leNkosi malibongwe hey awugqibezele mzalwane wethu kwakungegazi elinqabileyo likaKristu sengenezana ingenasi hayi bo mzalwane mangali elikabani elikaKristu elikabani mkhozi elikaKristu hayi bo bazalwane wethu nimamele kakuhle kwakungegazi elikaKristu igazi alixhaphakanga mozulu kuthiwa linteni linqabile alixhaphakanga kodwa webhokwe kusasa ixhelwa ngoku kuthiwa hayi nathi egama leNkosi malibongwe hey uthi ibhokwe inganceda umntu ibhokwe isekangaka madoda uyazi ngoku ndandisolusa ndandike ndibhaqa ibhokwe seyijinga eluweni ayikwazi ukuya ezantsi ayikwazi ukuya phezulu awuyazi iye njani pha amen uthiwe loo ndinganceda umntu bazalwane uyazi phaa ekhaya noba sekufika umfi madoda ngeke nditsale ibhokwe ndithi hayi izobonisa umfi ibhokwe hayi umindoda irhuqa ibhokwe kuthiwa hayi ke nantsi ke ibhokwe yakho uthetha nezidumbu sowukholwa
Egama leNkosi malibongwe. Hayi madoda nami benithethiswa luvuyo ndike make kube kangaka ukuthetha kwami namhlanje kuba ndinikhumbule bawotsho madoda nanibona niqala nokunibona ngibulela nje uThixo mina ondidibanise namadoda qo. Ya amadoda elizwi lakwaThixo. Amen. Ave ndingamthanda umuntu othi noba sekechaza ufumana uhlafuna amazinyo. Ubona uba kunamagama angaphumeleli lapha ngathi umethe izamba nelishisayo. Hey bazalwane, hayi ayindiphathi. Ubona nisevana nomfino nje kuba ndiyamazi umfino uyaphimisela ukuthetha. Igama leNkosi malibonge. Ukuthi hayi ndiyabulela madoda amakhulu. Hey wachaza uba worship wakwa iyaringa inkonzo kwami nesisendilele iringe noba senzigube ndivuke yabona unkosikazi ndijikeleza abone ndihleka ndodwa hayibo ngiyeni kutheni ayingothi ufuna ukuqhawukela kancinci ndithi hayi nkosikazi into endiyamkeleyo into endiyamkeleyo athi intoni leyo ndithi hayi nkosikazi awukayazi nanamhlanje awukabe kunini ndinawe Amen. Amen. ya bazalwane yake yabhida ifamily yami lento endiyamkelayo yacaca uba iyabhideka ifamily ngoba ilindelanga uba ndingamkela into enje ilindele uba mandamkela izinto ezinjeya mna ndamkela enye into bathi hayi ke sake siyibone ke mntanam uba iyawuhamba iphelele ayipheli bazalwane saqhubeleka nayo egama leNkosi malibongwe ukuthi nami ndiyabulela egameni leNkosi.